Rajap le bukur jak machini ma. Rongbong be aso pilo. Longle aduk pachoran kijui jui ne, kijui. Ba Philippi neli hem ta nangjui tha he. Pilo po. Nang ongsa the supi phan tong nangning kedok ma. Jo lapu. Light, camera and action. Neju paprang hai he ajoy ne jibon. Pierce kangtang hik mari ko. Romance ke pen pini no. Feel tha sapso. Okay, okay, okay. Back. Nang ta doji ason masak o kanghon. Neju paprang hai. And cut. Wow, lovely shot. Pila charli atum. Pila charli thale. Ni charli hai. Burger, chicken burger. Theklong lo kumari. Ni po abidi hai. Okay. French fry. Ni arong. Matching sami lo ko. Behemo korja. Sala, laphan mangle chupen anson de, osomar dar je mepi piki polo. Tini thek chet lang bo. Nang kekan pachat ong den kosonsi kekan nangji ma di nangpaklang. Itum alopi kedamji helo, jarnam asam son arjulong. Got it! Super shot! Rangpi mate te rangpi, mataphan ma kenangji. Het ke, nang thanare no nang ta, ne ta arse an thing tung rale. Boyfriend avelang, boyfriend avelang. Avi ong mi ong lo he. Ne ta single lang he. Boyfriend avelang, avelang. Tangte ne pilo klempo. Ahut pen ahut de, tharve kecho ta kenangsot di oi. Ne ne reng akseselo. Tharve kecho ta kenangsot di oi. Chovek nangpo lake. Arjulong lo. Sob inso kelong lo ya. Tumedi repik, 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 repik on. Ni ke. First la kapatai chengcheng ko pila tangke. Mommy, baby, Coco, pipilo ni nanghangpo mati de. Lasi, ajo kilo bu, tangte lo ke. Abiso, phakso, rong sam. Lason kethek ni, iklun ni. Last ke, pu iklun, iri iklun, pangpo. Nang ke ko, sono birta komentusi nang kepiji ma pusi nelitum ante chonghong dinglo.